Nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, tshwj xeeb tshaj plaws yog cov phooj ywg uas tab tom saib zaj video no. Li sawv daws tau pom uas kuv twb tso tso peb zaj video tso looj mem lawm, tiam sis cov phooj ywg lawv tias kom mus saib lub nram no, nyob rau nram no thiaj yog ib qho zoo no. Yog li ntawd nyob rau hnub no, nyob rau nram pas dej tauv no yom, yog thiaj li yog ib qho zoo no. Yog li ntawd hnub no na kuv yuav mus qhib coj peb mus saib seb nws ho zoo li cas tiag tiag, thiab kuv los kuj tsis paub saib thiab, tiam sis kuv ntseeg hais tias thaum kuv mus saib lawm thiab thaum peb yuav muaj cov uas paub thiab yuav saib seb lub chaw uas nws zoo nws nyob rau qhov twg na yom, rau qhov kuv ces kuj tsis tau paub saib lub chaw thiab na yom. Peb ho mus saib seb nws ho zoo li cas tiag tiag. Nyob rau ntawm Roo Xees no ne yom. Ntawm no raws li tau paub cov phooj ywg qhia mas tias ntawm no yog ib lub chaw uas kuj zoo kawg nkaus thiab no na. Zoo heev no na, tiam sis raws li kuv mus saib ces kuv kuj tsis paub tias yog nws zoo li cas. Tiam sis li peb sawv daws pom no ces cov roob nws kuj vij los zoo kawg thiab na. Ntawm no lawv kuj nkhaus tau zoo nkauj heev. Nyob rau tim no kuj muaj ib co roob sawv tau zoo kawg na. Li qhov peb pom no, cov roob uas nej pom ntawm no no yom, thaum yuav mus pom tiag tiag li nws yog cov roob uas ntse ntse hauv zoo nkauj kawg na. Ib yam li tib lub roob no na, nws ntse ntse li no zoo nkauj kawg os. Ces peb yuav tsum nkag siab li ntawd ntse no saib ntawm no mus ces nws kuj pom, nws kuj zoo li no xwb, tab sis thaum koj mus txog hauv lawm nws yeej pom lub roob zoo nkauj kawg. Muab piv yam li lub no, lub no los nws kuj yog ib lub zoo nkauj kawg. Lub no na, ces ntawm no yog lawv ua lub chaw uas tauv dej ntawm no yom, lawv ua lub chaw ua hluav taws xob na, ces lawv tauv dej rau ntawm no na. Ntawm no yog ib lub zos lawv yuav los nyob na yom, lawv yuav los nyob rau ntawm thaj tsam no, rau qhov dej yuav nyab tuaj rau cov zos ze ze ntawm no ces lawv teb chaws tso los nyob rau ntawm lub zos no ntawm laj roob na. Ces li sawv daws pom no ces cov phooj ywg hais tias ntawm no thiaj li yog ib lub chaw uas zoo looj mem kawg nkaus li no na. Tiam sis lawv tsuas hais tias ntawm no zoo xwb, kuv tsis paub tias qhov chaw uas looj mem paub los yog qhov chaw uas zoo nws nyob qhov twg na yom. Ces kuv thiaj li ua zaj video no rau peb sawv daws saib es peb ho pab saib seb nws ho yog nyob rau qhov twg no na yom. Nyob rau qhov twg tiag tiag ces ho sib qhia kom sib kawm thiab thiaj sib paub na yom. Peb paub na, leej roob no nws thaum koj ua nres rau ntawm no saib na, thaum koj nyob ntawm no ntsia mus tim no ces cov roob no nws yog ob peb lub lawm na, nws tsis yog ib lub na yom, nws ob peb lub ob peb lub siab siab li no. Tiam sis no peb saib no mus mas nws thiaj li zoo li no xwb, tiag tiag mas nws siab thiab zoo nkauj heev na. Lub roob no nws yog muab saib ntawm no los nws kuj yog laug tom no los yom, nws kuj los tom no los, nws kuj los poob rau ntawm no. Los xaus no tau zoo nkauj kawg. Nyob rau nram tej no los yeej pom ib co roob, thaum koj mus txog es koj taug txoj kev no yom, ces yeej pom ib co roob tim no nws kuj los xaus rau hauv tej no thiab na. Ho ntawm no los kuj puag tau zoo nkauj kawg thiab, puag tau zoo nkauj heev na. Tiam sis nyob rau ntawm no nws tsis muaj qhov chaw tiaj na yom, ntawm no ces nws kuj ntshab li no los poob rau nram dej xwb na. Ces lawv kuj khawb txoj kev no mus thiab. Ces muab saib ces kuj tsis paub tias lub chaw uas nws zoo nws yog nyob qhov twg tiag tiag, rau qhov uas yus kuj tsis paub saib thiab na yom. Tab cov phooj ywg tias ntawm ib thaj tsam ntawm no ces thiaj li yog qhov chaw uas zoo no na, ces kuj thiaj li muab thaij me ntsis li no rau peb sawv daws tau saib seb peb ho paub tau tias qhov zoo no yog qhov twg los yog nws ho poob rau qhov twg, peb cov uas txawj saib, tshwj xeeb peb cov txawj saib na. Thaum peb saib li no mus nws kuj zoo li no, tab mas thaum yuav mus txog hauv ces nyob rau ntawm no los kuj pom ntawm no cuag li ib lub chaw khaum thiab, tiam sis yus tsuas xav li ntawd xwb. Tej thaum cov phooj ywg los yog cov xib hwb uas txawj saib tej thaum lawv yuav saib txawv rau tid, tiam sis nws ho tsis tshua ncaj tim no ne, ces yus kuj xav tias xyov qhov chaw zoo nws yog li cas, tab sis yog ntawm no no mas yus kuj tsis paub kiag li, tsis paub tias nws yuav zoo li cas li, yog tias qhov chaw zoo nws poob rau qhov twg ces thiaj li muab ua zaj video no rau peb cov phooj ywg peb saib seb nws ho yog li cas tiag tiag na. Ntawm no lub roob no li peb pom no nws ntse no, thaum koj mus txog hauv nws zoo nkauj tshaj qhov yus pom no na. Thiab nyob rau cov roob nram no na, cov roob no na, thaum koj mus txog nram nws yeej loj thiab xiab thiab zoo nkauj tshaj plaws na. Cov roob ib ncig no los kuj ib yam thiab, nws kuj loj xiab kawg nkaus rau puag pem ub no los na. Nws loj heev li na, nws loj tshaj plaws li. Ces kuv mus ncaj ncaj li no kuv kom yau yau peb saib. Ces qhov peb pom no yom, tej roob tim no los nws yeej los siab kawg tim no los thiab ne. Los siab tshaj plaws rau tim no los. Ces kuj tsis paub tias qhov chaw uas zoo nws yog qhov twg no yom. Ces ntseeg siab tias cov phooj ywg nej saib zaj video no thiab, tej thaum nej kuj pom uas cov npe ntawv uas tshwm tshwm li no yom, nej ho mus saib tau los nej ho pab mus saib thiab seb nws ho puas muaj dab tsi zoo, los yog tias nws tsis muaj dab tsi zoo thiab, rau qhov cov phooj ywg lawv kuj hais ntawd ces tej thaum nws kuj muaj qhov zoo thiab pom, los yog nws tsis muaj na yom. Ces thiaj li muab thaij me ntsis no rau peb saib. Ntseeg siab tias thaum peb saib lawm peb kuj yuav paub tau tias nws zoo los yog tsis zoo tej na yom. Ntawm no lub roob ntawm no kuj ntsis, ntawm yus tus kheej ces yus kuj tsis paub ces yus kuj mus qhib li no, yus saib raws yus lub siab xwb ces yus xav tias nyaj qhov twg zoo zoo tso ces yus cia tso xwb ho yus tsis paub hais tias lub roob no yog roob dab tsi lauj, los yog tias lub no yog roob dab tsi na, los yog lub no ho yog roob dab tsi, ho lub no yog roob dab tsi tej, yus tsis paub tis npe cov txiaj, tsis yog tis npe yus tsis paub saib roob es saib nws yog tus txiaj dab tsi na yom. Ces thiaj muab qheb no rau cov phooj ywg nej sawv daws tau saib na. Yog tias nej saib lawm nej ho pom tau tias nej paub qhov twg thiab nej nkag siab qhov twg no los ho sau ntawv qhia rau kuv tau paub thiab. Kuv kuj xav kawm kawg tiam sis tsis muaj ib tug qhia kom meej meej rau yus ces yeej tsis paub meej na yom. Ces thiaj li kawm tsis laib meej na, thiaj li tsis paub meej ces thiaj li tso tej zaj kom sawv daws ho qhia yus paub no los cov phooj ywg hais tias nyob rau lub ntawm no ces thiaj yog ib lub uas zoo. Ces kuv thiaj tias ua li ko ces kuv mus thaij rau peb saib saib nws ho zoo li cas tiag tiag na. Cov roob no yeej zoo kawg, yeej qhwv zoo kawg na. Yeej qhwv thiab yeej puag thiab, ntawm no yog ib tug dej los li no na. Nyob rau sab tom no los kuj muaj ib tug dej mus qhov no rau nram ub thiab na. Tus dej no loj kawg, tus dej no na. Tus dej no los kuj nkhaus tau zoo kawg. Ho cov roob no nws kuj los. Nyob rau cov sab tim no los yeej Thaum koj mus txog ces koj yeej paub tias nws laus tim rov los ntawm no na. Ho nyob rau sab nram tej no los koj yeej pom tau tias nws yeej laus tim rov los poob rau tej no. Sab tim no los nws yeej pom tau tias nws los li ntawd thiab. Nyob rau sab uas no los yeej ib yam nkaus na. Ces kuv tiv nej saib. No, peb pom no, nws yeej los xaus tag rau ntawm ko, tiam sis muab hais kiag tias yus yeej tsis paub tias qhov chaw zoo qhov chaw twg na. Ces thaij no rau peb saib xwb, muaj dab tsi los peb ho qhia rau kuv paub thiab na yom. Thiab peb leej twg ho mus saib tau los ho mus saib es ho qhia rau kuv paub thiab. Kuv xav paub kawg nkaus li na, nej ho pab saib pab qhia kuv paub thiab na yom. Ces ntsib sawv daws li no xwb, ua tsaug na, sib ntsib dua.